βλέπαμε δεκαετίες πίσω, βλέπαμε ότι οι ευρωπαϊκοί πόροι για πολλούς ήταν μια ευκαιρία. Για περισσότερους όμως ήταν μια αρπαχτή. Инициативите като идея са много добри, но на практика не се прилагат така, както са замислени, поради бедняшкия ни менталитет на всички българи. Ситуацията пощад и кан фаворизува по и кан ориенту, а тие ку кан мендуун се кан електорат. Quindi il problema è quello di, diciamo, dei controlli affinché questi investimenti siano duraturi e rimangano veramente nel territorio. Генерално е голем процент на незапознаеност. Во исто време со тоа што не знаат, мислат дека се прави манипулација. Треба прво да се тие луѓе нахране, опразе, обуку. Не може боси во Европска унија. Реакција од хората няма. Повечето може би не забелязват за какво става въпрос въобще. Ми се паре, lucrando as fel de oameni, се симт n-au putere. Се симт că ei sunt atât de mici, că n-au putere să schimbă nimic. Мислам да е проблем и удруживање. Ако се луѓе удруже, нивниот глас ќе биде јач. Για να υπάρξει αλλαγή νοοτροπίας θα χρειαστεί σε επίπεδο εργασιών να δημιουργηθούν μικρές κοινοπραξίες ομάδων, ούτως ώστε να αρχίσουν να αντιλαμβάνονται ότι η παραγωγή, το κέρδος και η προώθηση του εμπορεύματος είναι ομαδικό σχέδιο. Ми в по-голямите места мисля, че може да е по-трудно. Вече работа там трябва, ама трябва да се започне от някъде, нали? И малко, по малко, по малко да се вижда, че има някаква промяна.